DBC he tuan biaruahnak kan neih khawh caah kai lawm. Keimah cu Laitlang i thimnak lei in commission Okatha U Uk Nawl ka si. Tu bantukin DBC he tuan biaruahnak kan caan ṭha kan hmuh caah kai lawm ngaingai. Pathian zong ka thangṭhat. Kan ram le kan miphun caah san a tlaimi si lai ti zong ruahchannak ka nei ko. Si kan miphun hruaitu ding i kuzale ai cuh dingmi hi cu a tlangpi in kan ruahning kha phundang pi cio zong si ko men lai nain a tlangpi in si ko hna seh ti ka duhmi cu miphun le ram a daw taktakmi minung si hna seh ti ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah hin miding, miṭha, mifel si hna seh ti zong hi ka duh ngaimi si. Cu khawh cun Pathian a theimi, Pathian a zumtu, zumtu ṭha si hna seh ti zong kha ka duh chihmi si. Cun eihmuarnak a dohtu si lai. Eihmuarnak hi kan Laitlang ah tampi Lai miphun nih tulio ah a kan sualsangtu si caah hin eihmuarnak a dohtu hrimhrim si hna seh ti kha ka lungthli te ka duh bikmi cu a si ko. Ram le miphun a daw taktakmi si hna seh, cucun miding miṭha si hna seh, cu khawh cun eihmuarnak a dohtu si hna seh timi hi phun thum te hi cu kuzale ai cu dingmi pa kan Lai miphun hna nih si ko hna seh ti ka duh ngaimi si. Cun a palinak ah hin si ko seh ti ka duhmi cu tuchan cu hi kan chan kan ṭhan kan chan a ṭhancho ning bantuk hin cathiam lo ngaingai hi bantuk in lamhruaitu kan si ding hi tlawmpal te har deuh caah khin ti har deuh ti ka ruah caah cathiammi deuh education a neimi si hna seh ti kha cu ka lung ka duh chih ngaimi si. Si tu bantuk khan democracy ram chung ahcun thimnak kha kha bantuk kan tuah cio si tikah methlatu hi atu tiang i kan Kawlram ah methlak ning vai cu a thla kho ding minung cu kum 18 cung a si lai. A cung kum 18 cung a simi paohpaoh nih methlak khawh si ti hi atu hi upadi ah a ummi si. Cucaah cun atu lio ah hin Lairam Laitlang chungah me thla khomi cazin hi atu he tiah kan si khawh tawk in kan tuah cuahmah lio si. Zei ruang ah dah me thlak a herh ti si ahcun atu bantuk i biahmaiṭhi ka chim cangmi ram le miphun a daw taktakmi kuzale pawl kan kan hmuh khawhnak ding le kan tinco khawhnak kan thim khawhnak hnga ding ahcun ram miphun dihlak nih methlek cu a herh hrimhrim ko. Cun ram chung i ummi kum 18 a tlingmi paohpaoh nih methlak khomi paohpaoh nih methlak hi nuhrin covo a si. Nuhrin covo pakhat a si. Cun kan rian zong a si. Cucaah cun kan ram le kan miphun hruaitu caah methlak hi a herh hrimhrim ko ti kha tuchun caan hin von fianter ka duhmi si. Ramdang ah ramdang hna ah cun rian tuah ve ti si ahcun kha bantuk khan ram le miphun a daw taktakmi minung nan thim hrimhrim hna lai, mi nan thlak hrimhrim hna lai. Nan thlak hna lo si cun kan ram hi a rawk sual lai. Hruaitu ṭhalo mi ṭhalo nih kan ram a hruaitu a ṭhat a hruai sual lai caah ram hruaitu ṭha kan hmuh khawhnak ding ahcun mi nuhrin covo a ngeimi kum hlei a tlingmi paohpaoh nih mi kan thlak hrim hi kan rian si ti tiang khan an ruah ve caah te khan methlak ding kha an rak chimh bal cang hna. Bantuk he pehtlai in American thimnak ah Billy Graham kan pa Billy Graham nih mipi sinah a rak chimmi cate zong hi hmailei ahcun thimnak kan tuah lai ahcun cate zong chuah kai tim. Bantuk kha mipi nih mephek a herh tuknak kha cu Billy Graham nih American ram chung a rak chimmi biate zong kha ca chungin ṭha tein mipi sinah chuah kai timmi si. Tu cu a caan ra rih lo caah khan ka chuah rih lonak si ti zong kha van chim chih ka duhmi si. Nihin tiang aw mithlatu cazin hi me pe khomi cazin hi ai thleng lengmang i a ṭih cia cun chim awk a ṭha lo. Cuzat khazat seng kan si ti zong kha chim awk a ṭha lo. A ruang cu kum thong hnin le kum 20 November thla ma kan tuah lai ma November khan ma kan tuah lai ma zeiti kan va tuah poah ah khin ma kan tuah ni ah khin kum hlei a tling cang a tling dingmi minung kha khi zate makha tikah cin ṭhet a hauh lai caah khan tein tuah chih hau lai caah atu tiang kan tuahmi hi cu a tlangpi in sawn kan chim si ahcun Laitlang pumpuluk chung ah hin ting thum le thong 40 hrawng hi tung thum le thong 40 hrawng mu cucu me a pe khomi cazin tu tiang i kan cin chung kan kau khawh rihmi cu a si. Hi thimnak hi Pi Hrawng Suh Commission hi a sang bik cu va si hna kaw anmah nih an thanhmi lawnglawng ah khan thimnak hi zeitik dah kan tuah lai ti khawh kha kan nih chim khawh ding ma si. Kan nih chimnak nawl kan nei lo mu. Sihmanhsehlaw hiti hin a hranpi khin cun kum thong hin kum 20 ahcun thimnak kan tuah lai ti kha cu commission kan commission ka ṭha pa nih cun chim lengmang ko. An ni caan bete kha an thanh hlan lawnglawng ah an thanh hnu lawnglawng ah chim khawhnak nawl kan nei te ko hnga. Cun hi thimnak an thanh hnu lawnglawng ah hin me sandah neimi an khuai lai, an ṭhen lai. Me sandah neimi khan ṭhen lai. Me sandah neimi kha atu thimnak an tuah khawh bak hin me sandah neimi macin macin kan ṭhen ti zong kha an thanh chih lai. Cun ai cuh dingmi naingai party ai cuh dingmi kuzale lawng zong kha thimnak kan tuah khawh hin kha kuzale lawng mei kha kan pe cang u timi kha mincin kan pe cang ti kha an thanh chih te lai i thimnak an thanh hnu lawnglawng hin a ra dingmi a zulh dingmi kha atu bantuk i mesan ah ṭhennak te hna cucu khawh cun khi kuzale lawng ai thim dingmi ai cuh dingmi minung cazin chimnak thimnak te hna kha kha hnu lawnglawng khan thanh khawh dingmi le theih khawh dingmi ka si te hnga. Zuamnak ah ai tel tel lo tinak chak in ti. Zuamnak ah ai tel tel lo tinak chak in atu kan Laitlang ah hin Nangai party minzin a pemi hi party 12 an si. Detail kha chim na duh maw, a herh maw? Hi cu Kawl holh in ka van chim lai, Kawl ca ka van chim lai ti. Chin Amyotha Democracy Appointment Party, cun Khumi Amyotha Party, Zomi Democracy Appointment Party, Zo Tayinta Data Phunphyu Party, Pi Thawng Su Cengkhai ne Phunphyu Party, Tayinta Silong Yi Party, Nangan Tayinta Lu Myu Mya Phunphyu Yi Party, Myu Tayinta Phunphyu Yi Party, Amyotha Democracy Appointment Party, Zakhai Amyotha Party, Nyado Democratic Party, Pi Thawng Su Kawng Cu Sawng Party tiin 12 an si. Le kha hna kha mi ne kip ah kuzale lawng an i zuam zuam lo timi tu kha cu chim awk ṭha lo i vei tu ah a caan a phak taktak tu ah chim khawh si le sinain nihin ni ah kan Laitlang ah party minzin ai pemi cu party 12 an si ti kha ka van fianter duhmi si. Le hin methlak hi a zici tuk le cucun methlak ning thimnak kan tuah ning zong hi a zici tuk mi si i mi zapi nih zei kan ti lai kan pom khawhmi le mi zapi nih kan lehkhan khawhmi kha ning in thimnak tuah kha zong kha biapi tuk. Pakhat le pakhat lunghrinhnak zong kha um lo tein tuah khawh kha biapi tuk mi si caah atu Pi Thawng Su Commission nih hin kan tuah dingmi cu zeitin dah kan tuah lai ti cun san ngai zat in kan tuah lai ti kha si le cu san ngai zat kan timi cu luat le hmuh luat tein thimnak kan tuah lai ti kha si. Pahnihnak ah puanli minta hmuh puanli minta hmuh timi cu kan theihthiam dih ko lai ti. Puanli minta hmuh cucun tayam hi a ṭah hmuh tayam hi a ṭah hmuh zong um hrimhrim a hauh ve caah mu tayam hi a ṭah hmuh a si lai. Cucu khawh cun a mya yungci le khan hmuh mi zapi nih kan lehkhan khawhmi thimnak si lai. Cu khawh cun thimnak kan tuah tikah a phi kan hmuhmi hi thimnak me kan thlak i a phi kan hmuhmi hi zeitindah khi zei kan ti lai pitu sandah mipi nih kan lehkhan khawhmi mipi nih kan ruah ning tein thil zeidah kha chuak la a sullam cu caan karlak ah me hiti phalenak mu khi a si lomi thil um lonak ding ah khan Kawl kan chim sian cun yuko puaya la di pitu sandah ne ṭaṭhat ṭhe phisi me ti kha si. Le cucu san ngaizat kan timi cu le cute cu he pehtlai cun thimnak hi fel tein ding fel tein tuah kha kan i tim ko. Cu kan tuahnak ding kan tuah khawhnak ding ahcun kan dihlak in i bawmh kan hau hna. Commission lawng nih tuah khawhmi thil si lo. Naingai party pawl si hna seh, kuzale lawng zong si hna seh, cun me a thlatu hna me petu zong si hna seh kan zatein kan i bawm hna lai i hi commission upadi nih upadi ningcang tein me kan thlak si ahcun kan ram me thlaknak hi ṭha. ṭha tein kan awngmin ko la, tlamtling tein kan tuah khawh ko la ti kha mipi sinah cucaah cun mipi sinah van chim ka duhmi si le hi thimnak ah hin kan zaten kan miphun ning tiin kan ram hruaitu miṭha miding mifel kan hmuh khawhnak dingah kan dihlak tein i bawm hna usih law rianṭuan ṭi hna usih ti kha a donghnak ah biacah kan duhmi cu si. Kai lawm.